Sampun. Nah, ini pempek dos ya. Nah, dak pakai ikan ini, tapi adaan. Kalau dimakannyo pakai kuah model ya. Iya, pakai cuko, kuah model lain, ado isi udang, ado isi tahu. Hah? Kuah model lain? Oh, nak yang. Nak yang mano? Ini? Campur deh. Campur lah 10 ikok. Oh, lima. Nak isi kates ya? Nah, lemak ya. Lemak ya. Ayo, Bu, nak apa, Bu, Mbak, Bu? Biar ku tambah ikan, alangkah lemaknyo. Wong lemak mencari mie ini, Bu, daripada ikan. Nah, kan hargonyo murah pulo, cuma 1.000. 215.000 aku sekarang. Hah? Sekarang cuko dak? Cuba cicip pakai cuko nah, baru biar ibu tu teraso cak mano raso cuko aku, apo pahit, apo pedes. Ya, ya, ya. Ini hargonyo 1.000 kah? 1.000, Bu. 1.000. Cuba. Bukti pembayarannya itu, sekarang aku minta bukti pembayarannya, aku lapor ke Garing nian luarnyo ni. Iya, lembut, tidak ada keras kan? Tigo, limo, nah, sembilan kan ini. Nak dikasih cuko dak? Eh, kasih lah. Ini kertasnyo ya? Iya, kertas. Ini ya. Pempek dos apo? Isi kates. Ini pisteng. Iya. Dos. Nah, eh. Nah, tapi tak minta ini, nah. Ya. Lemak ni. Dom lu pempek dosnyo. Isi kates ya. Pistel. Ibu nak dibungkus 10 apa lapan be? Lapan be cukup ke? Yo. Oi, sarapan pempek pagi-pagi. Cukup singgonyo. Singgonyo lemak nian, eh. Ikan gak malam. Oh, yang ini nak lemak juga. Kalau anget tadi renyah nian. Garing tu ni di luarnyo. Kalau ini kates biaso be, karena dia ni berisi, eh.